Capítulo 2. El planeta olvidado. Nebula llegó a un pequeño planeta cubierto de cristales oscuros. Allí encontró a Luna, una gata plateada atrapada en una jaula de sombras. Un cazador de estrellas me encerró aquí, susurró ella. Nebula tocó los barrotes con su pata y estos se transformaron en polvo estelar. Eres libre, ronroneó. Luna lo miró con gratitud. Ese cazador quiere apagar todas las estrellas del universo. Debes detenerlo. A Nebula asintió, sabiendo que su verdadero propósito acababa